Berani? Coba tantangan matematika kucing. Coba tes logika dan matematikamu dengan gambar ini. Kucing abu-abu, ditambah kucing abu-abu, ditambah kucing abu-abu, sama dengan 30. Kucing abu-abu, ditambah kucing oranye, ditambah kucing oranye, sama dengan 20. Kucing oranye ditambah jejak kaki sama dengan 9. Nah, berapa hasil? Kucing oranye ditambah jejak kaki dikali kucing abu-abu. Jawab di kolom komentar dan buktikan kamu jenius.